Sigi hek mamangda 81 motor moi kuki military sing na moi gi thongkhong da leiba BSF ki maning dagi kapakpani BSF maning sidagi BSF na mamang da laiga maning dai kaphalaga sumaina akoi gi pot hek bunker mamang se tabadagi amang ata sigi chang so eko akoi gi fit mari kitang help oigani akoi gi yombi makhong adagi loina se pot amang ata loi thoe akoi gi khunga ko ichinau sing adagi akoi gi police kangbu koi lekai gi damak chongthok pirakpa do sigi pochini amang ata thoi je sigi yum sima pura loire adugo si yum ji chu loire sida leiba pochini ko do khoi ngai che haiphet jeng che khoi gi inakte yam toina tabani na khoi je sep oigada mafam da thok siraina khanabani adugo khoi hek tholakpaga nakna na amuka chu thadare sining asi sugnu chingda sugnu gi bazar misam kaisu khangjatab da hingda AR kangbu ga manareraga sharpi kangbu ga manareraga sumaina akogi misam bazar da otpa naiba bom kapchenba nungmai kapchenba khangan ki hanba dagi ngarang chu khogi chinau sing bolum ta ama lakpa matamda moina sniper season aduna kapa sugumba thong che khoi yaningde athuba matamda khogi laingakna mieng amtang changbi haiduna khogi sugnu gi maikai dagi phongdok chari